Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kä channel go̱rɛ bi subscribe, kä mi ji̱ ram mi jadid ba go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛ dee ruanydiɛn kɔn ti la no̱o̱ŋ kɛ thok nɛn ti naath deri kɛ cua jek kɛ pɛth. Go̱rɛ bi ji̱ nyuak na kɛɛl kä go̱rɛ ji̱n ba mi ci video ci jɛ guic, bi caru kiɛ mɛn deri lar bi jɛ cua gɔ̱rɛ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Cu jɛ pɛr wee jɛn ɣöö bi subscribe kiɛ bi support bi jɛ thop kä jɛn channel ɛmɛ. Ɛn mɛn banɛ liŋ kiɛ lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ, kɛ thok nɛn ti naath, ko̱r muɔ̱ɔ̱n, cɛ nɛ bäkɛl yiëëkiɛn bath. Nɛ bäkɛl ci yiëëkiɛn cik bath kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk. Gua̱a̱th ɛn tuɔɔk thi̱n banɛ lɛr ɛn banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ɛn ca ŋun jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca naath ti cop kɛ bäkɛl näk rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ mun kumɛ mi ca ka̱n ɛ naath ti la ji̱ wec kiɛ civiliani, ɛn wi̱ni, cu kumɛ South Sudan police ni cu jak kä ɣöö ba mun mɔ ba jɛ guic kä ɣöö lat jɛ ɣöö jɛn ɛ mun kumɛ. Mëë cikɛ cop ɛn wi̱ni mi ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu police ni jɛ cu ɣɔn ɛn ɣöö dee kɛ naath tɔ̱tɔ̱ joc kɛ buɔ̱m rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛn cikɛ tieckiɛn lath thi̱n. Cu ko̱r mɔ cu tuɔɔk cu naath ti cop kɛ bäkɛl cu yiëëkiɛn cu tɛth niɛn kɛ kɔr kä mi cikɛ gua̱c, cu kɛ cu yiëth ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɛn ɣöö ca naath ti cop kɛ 51 yiɛn kä ji̱ wec, wä nhiam, ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ. Ca lat ɛn ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kɛ cäŋ kä 2 kä juɔk, mi lo̱n ɣöö ci nɛ bäkɛl ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ ko̱r muɔ̱ɔ̱n. Ŋäc kɔn mëë ca lat kɛ gua̱a̱th Sudan, kumɛ South Sudan ɛn ɣöö dee mun, dee jɛ lɛl pɛr, kä wa tekɛ nɛy ti kap kɛ mun, kɛ buɔ̱m. Ɛn tämɛ ca kumɛ kɛnɛ naath lɛl tekɛ rual ɔ, kä ci riɛk mɔ cɛ wä tuɔɔk kam ni bolisni kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec, la kum mɛn da̱a̱n ɛn yɛn South Sudan. Ci ko̱r mɔ cɛ wä tuɔɔk ɛn wi̱ni kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n, ci yiey nɛɛn cɔ bäkɛl, cɛ tɛth niɛn. Dee riɛk derɛ kulɛ lɛ tekä ŋa kɛn nɛy ti cikɛ civilian nɛy ti, kɛn kɛ kumɛ. Kumɛ ŋu mi kɛn jɛ go̱r ɔ derɛ riɛk mi ci nɛmɛ derɛ jɛ go̱r cɛ dee tuɔɔk. Derɛ jɛ palkɛ kɛ ɣöö muɔ̱n ŋuankɛ. Dee kɛ lo̱ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kiɛ dee tɔ̱r gua̱thdan dee kɛ mun diɛn dee kɛn ɔ go̱r thi̱n. Kɛ ɣöö mun kɛɛliw ɛ duŋ kumɛ mi ci civilian cudiɛn la buɔ̱m kiɛ nɛy ti kɔn la ji̱ cudiɛn buɔ̱m kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn thi̱n dee kɛ lo̱ thi̱n kɛ ɣöö lat jɛ mun ɛmɛ mun kumɛ. Cɛ ko̱r cɛ dee lɛ no̱o̱ŋ ɛn tämɛ ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, ca nɛy cɔ bäkɛl, ca kɛ jɛ kɛ ɣöö cikɛ tɛth niɛn kɛ ko̱rdan ci tuɔɔk kamdiɛn kɛ nɛy ti kɔn la polisni da̱a̱ wec tin kɔn ɛ gaŋ ni tëk naath ni wen. Ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba kɛ cäŋ kä 2. Jɛ lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n ba bi nyuak bä ni ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.